Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Студире Любовь Антонова. Вунӑ уйӑх хушшинче Канаш районӗнче преступность шайӗ улттӑ тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процент чакрӗ. 207 преступленирен 194 преступлениччен. 10 000 ҫын ҫине преступность шайӗ кӑштах чакрӗ, 56 тулли те иккӗ вуннӑмӗш преступленипе танлашать вӑл. Анчах та преступность шайӗ чакнӑ пулин те йывӑр преступленисем тӑвасси ӳссех пырать. Пӗлтӗрхи ҫул вунӑ уйӑх хушшинче ҫынна вӗлернипе ҫыхӑннӑ преступленисем пӗрре пулнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул вӗсен шучӗ виҫҫе ҫитрӗ. Ҫакӑн пек йывӑр преступленисем пирӗн Ҫӑлпуҫ, Ҫӗнӗ Шелтем, Ушанар ялӗсенче пулса иртрӗҫ. Нумай чухне йывӑр преступленисем ӳсӗрле пулаҫҫӗ. Ӳсӗр преступность шайӗ паянхи куна илсен 38% чакрӗ пулин те, Алла ҫӗҫӗ тытакансен шучӗ чакмасть-ха. Ӳсӗр преступностя чакарас шутпа тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хӑйсен хуҫалӑхӗсенчен эрех сутнӑшӑн Уголовнӑй кодексӑн 238-мӗш статйипе ҫичӗ ҫынна айӑпланӑ. Вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступленисем ҫинчен каласан, вӗсен шучӗ 13% ӳснӗ, 46-ран 52 преступление ҫитиччен. Нумай чухне вӑрӑсем техника, тӗрлӗ инструмент укҫа-тенке куҫ хываҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пушӑ ларакан хуҫалӑхсене кӗрсе вӑрласа тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑрӑн ҫӑмӑл машинӑсене, мотоблоксене, велосипедсене тӗрлӗ вырӑнта пӑрахса хӑварма юрамасть, шанчӑклӑ вырӑна ҫеҫ хӑвармалла. Унсӑр пуҫне пурӑнман хуҫалӑхсене вара хӑвӑр кӳршӗсене пӑхса тӑма каласан аван пулӗччӗ. Вӑрӑ ӗҫне аслисем ҫеҫ мар, 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем те хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи вунӑ уйӑх хушшинче 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем хушшинче преступлени тӑвасси 60% ӳсрӗ, пилӗк преступленирен сакӑр преступление ҫитиччен. Сакӑр преступленирен ҫиччӗшӗ вара вӑрланипе ҫыхӑннӑ. Нумай чухне 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем преступленисене пӗччен мар, ушкӑнпа, каҫхи вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та манӑн ашшӗ-амӑшӗсене тимлӗрех пулма ыйтас килет. Паянхи куна илсен полици уйрӑмӗнче 31 ҫамрӑк тата 41 йӗркесӗр ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксем саккуна хирӗҫле ӗҫ ан туччӑр, йӗркене пӑхӑнччӑр тесе паянхи куна пирӗн районта право йӗркипе паллаштараслӑх уйӑхлӑх пырать. Полици сотрудникӗсем тата район администрацийӗнче ӗҫлекенсем ҫамрӑксемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен сюжетра. Асӑрханӑр, хӑвӑра улталама ан парӑр. Ҫак темӑна тӗпе хурса полици ӗҫченӗсем Чакаҫ шкулӗнче вӗренекенсемпе, учительсемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Харӑсах ҫак вӗрентӳ ҫуртӗнче паян Канаш районӗнчи социаллӑ педагогсемпе семинар иртет. Спорт вӑл сывӑ пурнӑҫ, манӑн пӗрремӗш документ тата эпир хамӑр утӑмсемшӗн хамӑр яваплӑх тытатпӑр темӑсене ачасем тӗпӗ-йӗрӗпе сӳтсе яврӗҫ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем спортзалта тӗрлӗ вӑйӑсем, хусканусем тунӑ тапхӑрта саккӑрмӗшсем мӗн вӑл паспорт тата яваплӑх ҫинчен сӑмахларӗҫ. Административлӑ е уголовлӑ яваплӑх Мӗн тусан мӗн пулса тухать? Ҫакна полици ӗҫченӗсем тимлӗхлерӗҫ. Ҫамрӑксем йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсене тишкерчӗҫ. Юлашки вунӑ уйӑх хушшинче пулнӑ сӑтӑр ӗҫсене тишкерчӗҫ. Татмӑш ял тӑрӑхӗ ҫывӑхра ҫапла вӗт. Ҫак Татмӑш шкулӗнче вӗренекенсем тӑваттӑнтан вӗсем Йӑлмачча ялӗнче икӗ хуҫалӑх икӗ хутчен хуҫалӑха кӗрсе тухса тӗрлӗ инструментсем вӑрланӑ. Паллах, уголовнӑй ӗҫӗ икӗ статьяпа вӑл 158-мӗш статья мӗншӗн тесен пӗр хуҫалӑха ҫеҫ мар, тепӗр хуҫалӑха та кӗрсе тухнӑ, япаласем вӑрланӑ, суда кайнӑ. Судпа айӑпланӑ хыҫҫӑн, паллах, ҫамрӑксене полици уйрӑмне учета тӑратнӑ. Тата малалла каласан та, мӗн, мӗн ҫине куҫ хываҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксем? Ку ҫӑмӑл машинӑсем ҫине. Кун пек тӗслӗх пирӗн ҫуллахи вӑхӑтра Вырӑскас Пикших ялӗнче пулчӗ. Паллах, ачисем Сухайкассинче пурӑнаканскерсем. Вӗсем каҫхи вӑхӑтра Вырӑскас Пикшихе килнӗ. Урамра лартса хӑварнӑ ҫӑмӑл машинӑсем патне пырса бензин ярса илнӗ, ҫавӑн пекех барсетка вӑрланӑ. Уголовнӑй ӗҫӗ кунта вара 158-мӗш статьяпа ҫеҫ мар суда тата 159-мӗш мошенничество тетпӗр. Ҫак статьяпа та суда карӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен барсеткӑра банк картти пулнӑ. Банк картти ҫинче хӑвӑрах пӗлетӗр укҫа пур, ҫапла вӗт? Нумай банк картти эп каламасан та пӗлетӗр ӗнтӗ эсир. Пин-кодне пӗлмесен те унпа тӗрлӗ лавккасенче тавар илме пулать, ҫапла вӗт? Хуратӑр та сирӗн укҫа куҫать. Кунта та вара ҫавӑн пекех пулнӑ. Вӑрланӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем тӗрлӗ магазинсене кӗрсе япаласем илсе тухнӑ. Мӗн пирки асӑрхаттарса хӑварас килет, кунта ҫамрӑксем ҫеҫ мар, нумай чухне те аслисем те пирӗн ултавҫӑсен аллине лекеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ чухне сотовый телефонсем ҫине шӑнкӑравлаҫҫӗ, укҫа ыйтаҫҫӗ, йывӑрлӑха лекнипе усӑ кураҫҫӗ ултавҫӑсем. Ҫавӑн пек чухне вара ҫын нумай чухне шутласа пӑхмасӑр укҫа куҫарса парать. Шкул ачисем калаҫӑва тимлӗ итлерӗҫ. Паллах, ыйтусем парса яваплӑх ҫинчен пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Вунултӑ ҫултан айӑплаҫҫӗ. Уголовнӑй йӗркепе вунтӑватӑ ҫултан, административлӑ йӗркепе пирӗн вунултӑ ҫултан айӑплаҫҫӗ. Тата ӗнтӗ ҫак обществӑллӑ вырӑнсенче ӳсӗр пулнӑшӑн, эрех-сӑра обществӑллӑ вырӑнта ӗҫнӗшӗн, унтан ҫавӑн пекех паянхи куна мӗн хумхантарать пирӗн, пирус туртакансем нумай, ҫав шутра ҫамрӑксем хушшинче те. Ку вӑл административлӑ кодекспа 6.24 статья. Ҫакӑншӑн ачасем аслисене обществӑллӑ вырӑнсенче, сӑмахран, шкул территорийӗнче, садик территорийӗнче, тӗрлӗ остановкӑсенче сигарет туртнӑшӑн айӑплаҫҫӗ пулсан, 18 ҫул тултарман ҫамрӑксене хуть ӑҫта сигаретпа курсан та вӗсене айӑплаҫҫӗ. Кунта ҫак административлӑ йӗркесене пӑснӑшӑн ӗнтӗ пур статйипе те тенӗ пекех штрафӗсем 500 тенкӗрен малалла. Унсӑр пуҫне ҫак протоколӗсене ҫырнӑ хыҫҫӑн пӑхса тухма, шалти ӗҫсен пайӗ пӑхса тухмасть пирӗн районта 18 ҫул тултарман ҫамрӑксемпе ӗҫлекен комисси пур. Ҫавӑнта чӗнтереҫҫӗ паллах ҫамрӑксене ашшӗ-амӑшсемпе, профилактика учетне тӑратаҫҫӗ. Хӑвӑрах куратӑр, кунта ним лайӑххи те ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен малашлӑхри пурнӑҫра эсир паян саккӑрмӗш класра, кӑштах вӑхӑт иртет те вунпӗрмӗш класс пӗтеретӗр, малалла вӗренме каймалла пулать. Нумай вӗрентӳ заведенийӗсене кайнӑ чухне, сӑмахран, военнӑй пулма, полици сотрудникӗ, Пожарнӑй чаҫра ӗҫлеме тата ытти ҫӗре ҫын вӗренӳ заведенийӗ кӗриччен полици уйрӑмӗ урлӑ тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑк маларах судпа айӑпланман-и, административлӑ йӗркепе айӑпланман-и тесе. Ку вара сире халь шутласа пӑхмасӑр йӗркене пӑссан пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе ура хурса пыракан япала пулать. Ҫавӑнпа та сирӗн паянах шухӑшласа пӑхмалла, мӗн тума юрать, мӗн тума юрамасть, мӗн тӗрӗс пулать, мӗн йӑнӑш пулать. Аслӑ классенче паян уҫӑ урок. Учительсем вӗсемпе профилактика калаҫӑвӗ ирттерчӗҫ. Унсӑр пуҫне харпӑр хӑйсене урамра е обществӑлла вырӑнта, шкулта е кил-ҫуртра типтерлӗ тытмалли ҫинчен калаҫу ирттерчӗҫ. Интернетпа, телефонпа асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ман шутпа, ҫак информаци питӗ усӑллӑ пулчӗ. Ҫак информацие пире класс ертӳҫисем те каласа панӑ тата классный чассенче те ҫакӑн пирки пӗлтернӗ, килте атте-анне те паллаштарнӑ тата ҫак пӗлтерӗвпе пире полици ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Ман шутпа, паянхи калаҫу питӗ усӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн эпир пӗлтӗмӗр, хамӑр миҫе ҫултан мӗнле ответственность тытатпӑр, мӗнле законсем пирӗн пур тата Ҫавӑншӑн пире мӗнле наказанисем пулма пултараҫҫӗ. Интернет шайӗнче те нумайӑшӗ телефонсемпе сунтаҫҫӗ. Мӗншӗн пирӗн халь кашнин хамӑрӑн телефон пур, сотовый инструментсем пур. Ытларах эпир ҫамрӑксем ӑнланатпӑр теме пулать ҫак мошенниксем кӑшт вӑхӑтра мӗнле пире суяҫҫӗ. Анчах та ватӑ ҫынсем, кукамайсем, асаттесем, кукаҫисем ҫак япала пирки питех пӗлсе каймаҫҫӗ. Ытларах хула ҫыннисем ҫак мошенниксен аллисене лекеҫҫӗ. Енчен те хӑвӑра суйнине пӗлсессӗн полици уйрӑмне шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Пӗчӗкрех ачасен е подростоксен хӑйсен амӑшӗ-ашшӗсене калама юрать. Вӗсем вара полици уйрӑмне часах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Чӑнласах ӗнтӗ ачасем паян полици сотрудникӗсемпе калаҫу усӑллӑ иртнине палӑртрӗҫ. Шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтерет кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров. Паянхи тӗлпулупа усӑ курса манӑн сире пурне те ултавҫӑсенчен сыхланма ыйтас килет. Мӗнле майпа ӗҫлеҫҫӗ-ха ултавҫӑсем? Нумай чухне сотовӑй телефонпа шӑнкӑравлаҫҫӗ, сирӗн мӑнукӑр, ывӑлӑр е хӗрӗр теме пултараҫҫӗ, хӑйсем инкеке лекнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех телефонне суя полицейские парса хӑйсем инкеке лекнине пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Кун пек чухне вӗсем укҫа ыйтаҫҫӗ, укҫине илме вара хальччен палламан ҫынна яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн никама та нимӗнле укҫа та памалла мар. Хӑвӑр тӑван патне телефонпа шӑнкӑравласа унӑн пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулни ҫинчен эсир ыйтса пӗлме пултаратӑр. Унсӑр пуҫне сирӗн телефон ҫине укҫа хурса пама ыйтса ҫыру килме пултарать. Кун пек чухне, паллах, нимӗнле укҫа та сирӗн куҫарса пама юрамасть. Нумай чухне ултавҫӑсем тӗрлӗ майпа сирӗн банк картти номерӗсене, реквизичӗсене ыйтса илме пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене банк ӗҫченӗсем тесе те калаҫҫӗ. Кун пек чухне сирӗн никама та шанмалла мар. Асра тытӑр, нихӑҫан та банк ӗҫченӗсем банк карттин реквизичӗсене сирӗнтен ыйтмаҫҫӗ. Эпӗ сире пурне те тимлӗ пулма ыйтатӑп, ултавҫӑсен аллине ан лекӗр. Ҫакӑнпа пирӗн тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.